Bakit naglakad kayo? Bakit naglakad kayo? Everybody, watch out! Bembe! Hindi siya makatalos eh.